ætlum að renna okkur í annan hlutana af þriðja kaplanum úr bókinni Eðlisfræði 2, þessi kapli fjallar rafmagn og segulmagn. Leiðarsteinar, eða svo kallaði seguljárnsteinar, eru steinar sem eru segulmagnaðir og eru það náttúrulega. Þeir eins og allir aðrir seglar hafa norðurskaut og suðurskaut. En þessi tvö skaut eru endarnir á seglinum þar sem að segulkrafturinn eða segulsviðið er sterkast. Ef við værum með tvo segla, þá reyna þeir að fara saman, þess að kemur saman norðurskaut og suðurskaut, sérst ósamstæð skaut. En ef við reyndum að íta norðurskauti að öðru norðurskauti, þá íta þeir því frá sér, svo kallar fráhrindi kraftar. Jörðin er í raun risastór segul. Segulsvið jarðar myndast vegna þess að inn í innri kjarnanum er járn sem að kúla sem að snýst. Og þetta myndar svona segulsvið eins og í kringum bara lítinn segul. Sjá jörðin er kúla hérna. En segulsviðið er og segulpólarnir þeir eru á hreyfingu og þeir eru ekkert endilega á sama stað og landfræðilegi norðurpóllin sem er hér. Segulpóllin er í raun hér. Þannig að við erum á Íslandi hér aukstaðar með áttavita, þá bendir hann hingað en ekki hingað. Þá myndast það sem kallað er skekkja eða misvísun og þegar maður er að nota áttavita og kort til þess að rata, þá þarf maður að vita af þessu hver skekkjan er og hún er breytileg á milli ára meira sér. Í dag nota menn og meira staðsetningatæki, bara GPS-tæki, sem er í flestum GSM-sumum í dag. En það eru tæki sem að treysta á gervinetti. Ef við tökum segul í sundur, tækjum þennan segul, myndum klippa í þann, þá fáum við tvo nýja segli sem eru með norður og suðurskaut. Þeir myndast í raun bara tveir samskona segla nema þeir eru bara styttri. Segulsviðið sem eru í línurnar sem myndast hérna í kring og myndu lítið einhvern veginn svona út. Það er það sem við köllum segulsvið og segulsvið er það sem að segulkrafta gætir í kringum segulinn. Þetta er þessar segullínur. Sáum þetta betur hér. Norðurljós og suðurljós, sem sést á suðurhveli, kallast einu nafni segulljós. Þau myndast vegna þess að það eru rafhlaðnar agnir sem koma frá sólinni og þær lenda á í segulsviði jarðarinnar og segulsviði dregur þær inn í átt að segulpólum og í ákveðinni hæð rekast þar á lofthjúpi. Við þennan árekstur þá byrjar sameindir í lofthjúpnum að lýsa. Það eru mismunandi frumefni, mismunandi hæð sem að mynda mismunandi liti. En þetta er að gerast í 100 til 150 km hæð. Það byrja 10 sinum hærra heldur en að skýin ná. Rafsegull er þegar það er hleyft straumi inn í svona ákveðnum mekanisma. Það er gert með því að vefja vír utanum járnstöng og hleypa svo rafstraum á vírin. En rafsegull eins og þessi hérna sem er notað til þess að lyftu brota járni, sem sé þetta í bíómyndu er að verða lyftu bílum til dæmis með þessu. Að segullin er bara virkur meðan rafströmmurinn er á, þannig að það er að setja þetta á eitthvað, lyfta því upp, svo bara slekkum ára á rafströmmum, þá hættir segullin að virka og hluturinn dettur bara niður. Þetta er til dæmis nota þegar að verða vingsa eða sortera málma á rusli og bara segull sem að veiðir málmun upp því að það er bara málmurinn sem kemur upp en ekki hittur rusli. Við notum líka segla til þess að minka núning. Það er hægt með því að láta samstæðu skaut snúað hvert öðru eins og hérna. Þá er suðurskaut og suðurskaut sem að það sem að þyngdarkrafturinn myndi íta saman. En af því þetta eru það sterkir seglar, það notar í þetta rafseglar, að þá ítist þetta frá. Þannig er einn svífur lestin í lausulofti en er samt á teinum en hún fer ekki til hliðana. Þetta minkar núning og þess vegna er þetta að keyra lestina mikið hraðar og nota í það miklu minni. Orku. En svona hraðlestar geta færið orðið mjög hratt. Þá er í leini núningur sem er eftir er bara loftmótstaðan. Þegar hér er núningur orðin hverfandi lítill við teinan sjálf. En þá er þessu lokið.